atumi het APHLC alam jai sar po ke hayang tong ing ti aphan ladak police atum alangli court ke dama hut court atheng no pena mase alangli phan police atum nepon bor ide lo nepon check lo kasi alangli phan nepon check pen alangli phan la puson si dipua thana long ta pon pe dipua police station long ta pon pe ke pon thu ke ha manja police station long si ke pon kasi kopia thesi ladak law and order atum district administration atum la puson vive asai ke claim loma la bangke ilitum ang thek bangke thek long lo ang thek bangke la pulo non la karbiang long kachari bom a sarkar BJP atum ante ake hai tuliram rong hang hello alangli lo adai ke do bang lo alangli karbiang long autonomous council long a CM lo alangli phan ang tong ing ti kathar alangli hanga ke chok chewe pin pen alangli phan la puson police atum kapachine kapaholo la pen alangli phan chot kali APHLC along a claim bang phi atum phan mate a leaders atum phan stame la puson si alangli kachene ka bangke pini pe na balam chot kali lo lasi nili tum APHLC a song pe na bangke non ladak BJP mate RSS la pen amut pie bangke ake hai tuliram rong hang phan nili tum pin rem lo athema la heu ka duk kave ke claim anta lake RSS BJP mate tuliram rong hang si ke claim posini tum chini dam athema alangli la puson ke claim athe ke alangli phan RSS atum si sakor ke en joine si tuliram rong hang phan RSS atum kupima kapakan alangli bangke amit hanga khaya phan si chepasung thurong lo alangli la bangke thek olo puchi tinang ne athema non pinie ili tum thek thulong lo non headlang BJP tum ke hai tumi pini her sia lang litum council ke chari lang la council chari depen alang litum election hai depen ke karbia khai phan mate inglong so khai phan ka pasung bang ke cheng phit lo ke cheng phit bang ke pini het la dak karbia tum ke do di malang litum karbia tum man plung si a hemarit free si ko nane pakat lo la lang litum ko naton non ke do dam pone la son hak thak si hapunat rong mongwe na thuta Kaziranga National Park halaputa karbia tum hanon ka tharle po haputa alang litum nang klang erlo hala tum ta kisung sokali la son si methanga khaya phan mate methang inglong so phan si alang li tuliram rong hang mate BJP RSS atum bangke ka chepasung la pen la dagang bong pen la law and order atum si tame alang li tum ka felar bangke hek dak lo athema ke damtang election a hot bithung rengthama constituency mate tuliram rong hang constituency lo bangke APHLC a worker tuma phan a leaders tuma phan ka teng theng ke jok ke theng pen ke cheng lok ami thang avot pache jok long le APHLC office ki freedom me ke kaidam table chair ka phalang no a jo phirlo anar lo pupe polling station ar lo pen hong wan de si ke jok ke theng lahai anta ka dok ave district administration la pen law and order atum West Karbiang long administration atum ta law and order atum ta la ke thek dak lo a video clip anta social media long anta jui phun lo setame hala daga bangke partiality ason sin tum theglong lo hala daga bangke hala ko mada bang phusi APHLC office ki prima APHLC a worker tum han ke theng ke chok ka chene ka holoma hala tum phan a video do edanta police atum piniar ni anta nep ingnang thek the inura phanta alang tum punishment bangke pi thek the setame non ang tong ing tigathar alang li APHLC a songja alang li bangke thanga ke chok chewe alang li phan kappa bon a kesa section anta thangbak basic kappa bon thap sai se alang li la pusona ke heno thangda ke claim ta ave ke claim ake heno puki pudamji pulote ke koibor i bangke tuliram rong hang ke claim ke dam ke chok che mate BJP RSS atum karbiang long akhi adat along recap ka chojor la hoi kaduk kawe alam rada phan ke than pachini det ajoine si tuliram rong hang abangke ka chechak on e lasi ang tong ing tia phan bangke ke panep lapen APHLC songja phan panep ojila ta son si chenek holu ojilang puta nilitum arjulong lasi nilitum APHLC song hen pen alang li phan so dak pen pin rem lo labang so BJP labang so RSS atum phan nilitum hen pen prap jin pen la APHLC songja ang tong ing tia phan hang alama kia we pin pen lo nang ji pusin nilitum ke hang pasut dak lo Nanti nilitum piniar ni anta chini nelang atumi heta ladak dipu a police station along ta nilitum ang tong aphan
manja police station along ponderlo manja police station along kopia thesi ke ponone chine setame kopia case lo komasi case ki pilo la pena section ko pilo case number ko an lo punil tum dipu police station along neli methang da dam si ar jugam lo setame police atum nang khan the ni tum chini dunde pusi dipu setame chini dunde makali la bangso police officer bangke direct judicial court along si ke dam judicial court along si ang tong tie phan wan chulo manja police station pen court along wan lo court along pen ke pon bangke la dipu police atum si ang tong phan ladak district jail an ke wan setame alang li tum chini ni tum kar jualam the kopia case ma kopia section ma ang tong phan ka pabon setame alang li tum nang thaning tung te nang thanai he la bangke kopine alang li tum ta partiality lo alang li tum totally la administration la pen law and order atumta la tumta BJP supporter si ong maximum bangke alang li tumta BJP supporter si dokolo ke niltum non ke thek thulong bangke dipu police station station ke nepta dipu judicial court theng no si ke neplo dipu along bangke police ta dake dopiglo TOP da do dipu police station ta do la pen reserve along ta police ke dopiglang CRP ta dopiglang setame kopia thesi manjaan ke ponone la bangke alang litum akke henno ke claim je fansi la law and order atumta la bangke ke claim bosi tum punang ko ke angtong tia bong lo atumi sigar long alam mangke ni dita kecingul bangga berta long de ama ni pos punang ke kolamat nanti phan ne check pote jala ha ama phibang da ba sebong ha lang lo phibang long thulo ama sin da mangung ha lo ko sol sin ne check lo pola mang ha athe thang ke chok cheve thang chok che sin nep check mati ton nep check lo ako ke nep ta ko handcuff che ako ko som handcuff long polake without the permission of magistrate he cannot be handcuffed ali madi han ke handcuff long le mati di magistrate long si permission pe do an si handcuff long non ke han ke isi criminal son si ki treat la phan ke ne pon check lo ari rak check lo pon der lo lan si claim da tum athela tum ka phere ing tong jong si do bom lang polote la phanong si mutum che to dom bom pote la ke peni som rak ke claim po kar bing phan rat han ke rab ji phan ke pu la so ke lang ni si la tum claim mati la si la tum mang ke jail bank che la ma ke si ta non theong lo jail bank che ku sa me ning o lang de kar bing long rat tum mang ke kar bi rat tum an si non mang ke lo po ka che to thu lo non ke an su si sa me kar thu lo jong si la tum lo sarak re polote an su si ka che song ma ing tang tu po non rat man ngi pungai se lo sa non mang ke tum mang si ing sam dining polam sin tum mang rat tham bom na ha jong si non na phak bang tum lo le bom pote la keจะส่งไปยังตั้งรักพวกเราบางทีโมอาเกหายจุดร้อนเสียได้เจนิงเราบางทีตุ้มนี่ตุ้มเราอย่างที่นี่เดมโอเคลงสิโลเด็ดพอดีละเกสิโลสระก็พันสินี่ก็จุดนี้โลสมบูรณ์บางทีโมก็เลยตุ้มปุ่นเทสมบูรณ์บางทีการบินลงปีต้องเคลมเลยตุ้มชินี่ละบางทีกี่เอาออเดอร์บางทีมิสเซนเหรออาร์โลทางกี่สูงแบบอาร์โลละกี่จังบางนี่บางทอมตุนตัวมาหลับตุ้มบางตามิสเซนหลับตุ้มบางตุ้มมันลำจังจิปินเหรอทางที่บุษย์ท่านนั่นเหรอเอามาสิกี่ชั่วโมงทางตากี่สูงแบบมิสเซนอาร์โลก็บัตรla bangke ama karbing long ra bang la bang ma tha ba sunang ne ar do bang mesen la bangke ama ko ki jogo jok pola bangke itum bel da claim lo ama la ke jogo jok da po ama la jok tang da pc pare mu ching lai thuna pc kan nei mon ne phang la pima ke dei la bangke pa chi di bang la lo e la bangke pa jok sera nang po la bang lo ni ki puji bangke rat tu ma thanang ni po sinai pu dun la lo e pa jok sera nang po yong si pa jok ji rek pote la bangke rat tu me ka che song le tang rak pola ke nó thay long bao lắm mà thì là WhatsApp long Facebook long xí tầm bè mới tụi mình nghĩ cùng xí lắm mà thì ta mới tụi mình bán nó mà càng hồng là bây giờ mình bây giờ game mà problem lắm mà thì trong xí bây giờ game bữa là bằng cái ta ăn số xí làm mấy cái bằng cái carbon bón ta là bằng cái anh xí nó là thông bằng cái bây giờ cái phần bồi năng bổ tụi mình có cái mà cái Việt Nam bổ cái Việt Nam bổ giờ game bữa chọc chỉ đó là cái tụi ram bổ là cái thế alang đi cái ini yang toh mangal kan indok dek umati athela kelang pima chok che ki ni jin dak dak timati la social media long tala ke lam than umati la suppose ba bon ta isi kes do mati la pima chok che ni la jong thai chi la sojo ni si la bang che chak ni lo ni people lang chak ni ke alang chok chak ni lo hala jong de jo ni lo mati alang si chok kling jong dun pasam lang chak on de nang kalang chok chi po jong se lang chak ni lam mang ke la si la sojo ni si la han mang ke pa bon lo lam mang ke ke la lo si bang ke la mission fa la mut lan pada cok mati lah di si office arlo ba jadi itu pada cok lah so ki pudun polo lam ke ini la aron de bisa ngadu cok ini la ke model code of conduct ke la kai long le de si en da do lang sot ke
antara so si palu cholo so ki pudo join ni lo lam mangi jo la hai lo si ba bang ke pa bon ta pon pru a ke sa bang ke ala ka paching thang lo ki phan ha lam mang ke